Сунтаар улууһугар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун ситиһэргэ социальнай контракт бырайыага тирэхтээхтик олохтонор. Улуус киинигэр бэйэ дьыалатын арыныыга үгүс киһи бу ньыманан көмөнү туһанан турар. Массыына өрөмүөнүнэн дьарыктанар Сергей Прокопьев кинилэртэн биирдэстэрэ. Урбаанньыты кытта Мария Кобелянова көрүстэ. Социальнай контракт элбэх дьиэ кэргэҥҥэ үп-харчы өттүнэн күүс-көмө буолан үлэлээбэт дьону идэлээн, дьарыктаан, бэйэ дьыалатын тэринэн урбаанньыт буолалларыгар төһүү буолар. Сергей Прокопьев массыына өрөмүөннээнэн кыралаан дьарыктаммыта ыраатта. Икки сыллааҕыта социальнай контрагынан 100 тыһыынчалан бу дьарыгын кэҥэтэн, билигин үлэ үгэнигэр сылдьар. Социальная икки ыллаатылбытым. Онно оборудование буолтум. Онтон маны кыралаан билиитэ. Төһө дьон сылдьарый уонна холобур күҥҥэ хас массыынаны бу маннык көрөҕүн? Кинге арааһынай бу. Мотор кэлэн алла 200 күн манна тураллар. Хатаан кыралаан бу 200 массыына кэлэр күҥҥэ. Надежда Петрова былырыын эрэ парикмахер идэтин баһылаан эмиэ бу курдук көмөнү туһанан урбаанньыт буолбут. Социальный контракт үһүс сүрбэтин сын берелдер ди үһүс оҕолоохко үһүс оҕоон төрөөтөхөнө онно булла би семьялым туттан папабытыгар диэн туосталярнай туоҕулбуппут эти мас тыырар станок аха онтон баллаана мин бэйэм паухода олорбутум уонна паухода олороммун туоха парикмахер кэнигэр үөрэммитим уонна маникюрнай туохха үөрэнэммин ип бэйэм астаммын бу үлэлиһиджабын. Социальный контракт тосхоло билигин да салҕанар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн экономиката кырыымчык буоллаҕына, ханнык баҕарар ыал бизнес-план суруйан бу көмөҕө тиксиэн сөп. Бу 17 постановлениянан үлэтэ суохтар социальный контрактарынан алта заявление киирэн сытар. Онтуктарбытын комиссия уже бэлэмнии олоробут. Вот, а так, хаччыбыт баарын тухары заявление турабыт. Быйыл 2,5 миллион көрүлүннэ туохха 17 постановлениены, ону таһынан икки соцконтракт бытыр 2,5 миллион көрүллэн тур. Бу курдук социальный контракт Сунтаарбытыгар урбааны сайыннарар. Мария Кобельянова, Артемий Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.